Taka. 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 Gráta. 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 Mús. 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 Erfitt. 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 Nautakjöt. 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 Leika. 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 Koma. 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 Spyrja. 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 Diskur. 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 Au. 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 Taka. Taka. Gráta. Gráta. Mús. Mús. Erfitt. Erfitt. Nautakjöt. Nautakjöt. Leika. Leika. Koma. Koma. Spyrja. Spyrja. Diskur. Diskur. Á. Á. Líkami. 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 Gafall. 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 Kenna. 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 Grár. Grár. Grár.
Grár. Bók. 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 Vatn. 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 Jakka. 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 Getur. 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 Tá. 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 Auga. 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 Líkami. Líkami. Gaffall. Gaffall. Kenna. Kenna. Grár. Grár. Bók. Bók. Vatn. Vatn. Jakka. Jakka. Getur. Getur. Tá. Tá. Auga. Auga. Velja. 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 Hlusta. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Dýrst. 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 Fátækur. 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 Lítill. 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 Hringur. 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 Bursta. Bursta.
Busta. Busta. Perra. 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 Fótbolta. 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 Velja. Velja. Hlusta. Hlusta. Horfa á. Horfa á. Dýrst. Dýrst. Fátækur. Fátækur. Lítill. Lítill. Hringur. Hringur. Busta. Busta. Bera. Bera. Fótbolta. Fótbolta. Olboa. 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 Blæs. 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 Kartöflu. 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 Hjálp. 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 Syngja. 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 Sjóða. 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 Reiðhjól. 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 Svínakjöt. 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 Fyrirgefðu. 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 Lögreglumaður. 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 Olboa. Olboa. Blæs. Blæs. Kartöflu.
Kartöflu. Hjálp. Hjálp. Syngja. Syngja. Sjóða. Sjóða. Reiðhjól. Reiðhjól. Svínakjöt. Svínakjöt. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Hata. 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 Ungur. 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 Auðvelt. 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 Nota. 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 Trepa. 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 Franca. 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 Lágt. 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 Gamall. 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 Kvolpur. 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 Segðu. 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 Hata. Hata. Ungur. Ungur. Auðvelt. Auðvelt. Nota. Nota. Drepa. Drepa. Frænka. Frænka. Lágt. Lágt. Gamall. Gamall. Kvolpur. Kvolpur. Segðu. Segðu.
Fingur. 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 Svín. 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 Gott. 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 Sokkar. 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 Skólaframboð. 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 Strokleður. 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 Bitur. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Beitt. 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 Minnisbók. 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 Fingur. Fingur. Svín. Svín. Gott. Gott. Sokkar. Sokkar. Skólaframboð. Skólaframboð. Strokleður. Strokleður. Bitur. Bitur. Skipta um. Skipta um. Beitt. Beitt. Minnisbók. Minnisbók. Borða. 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 Froskur. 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 Tönn. Tönn. Tönn.
Tönn. Eldhús. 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 Kennslustofunni. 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 Deyja. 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 Rétt. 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 Open. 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 Vaksa. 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 Borða. Borða. Froskur. Froskur. Tönn. Tönn. Eldhús. Eldhús. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Deyja. Deyja. Rétt. Rétt. Opin. Opin. Vaksa. Vaksa. Óhreint. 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 Baka. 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 Sina. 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 Hemsäkä. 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 Ljótt. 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 Grænn. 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 Falleg. Falleg.
Falleg. Falleg. Hattur. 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 Elda. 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 Óhreint. Óhreint. Baka. Baka. Sína. Sína. Heimsækja. Heimsækja. Ljótt. Ljótt. Grænn. Grænn. Falleg. Falleg. Hattur. Hattur. Elda. Elda. Flytja. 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 Nýja. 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 Fjölskylda. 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 Snerta. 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 Yfir. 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 Steikja. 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 Veður. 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 Skrifborð. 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 Stórt. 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 Blýantur. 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 Flytja. Flytja. Nýja. Nýja. Fjölskylda.
Fjölskylda. Snerta. Snerta. Yfir. Yfir. Steikja. Steikja. Veður. Veður. Skrifborð. Skrifborð. Stórt. Stórt. Blýantur. Blýantur. Brjóta. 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 Læra. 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 Sætur. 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 Kennari. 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 Maga. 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 Stóraðir. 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 Með. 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 Ein. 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 Lána. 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 Takk. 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 Brjóta. Brjóta. Læra. Læra. Sætur. Sætur. Kennari. Kennari. Maga. Maga. Stóraðir. Stóraðir. Með. Með. Ein. Ein. Lána. Lána. Takk. Takk.
Kvöldmatur. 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 Þumalfingur. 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 Þörf. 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 Fein. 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 Föt. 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 Hringja. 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 Vinna. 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 Stígvél. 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 Blár. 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 Sonur. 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 Kvöldmatur. Kvöldmatur. Þumalfingur. Þumalfingur. Þörf. Þörf. Fein. Fein. Föt. Föt. Hringja. Hringja. Vinna. Vinna. Stígvél. Stígvél. Blár. Blár. Sonur. Sonur. Slæmt. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Þunnt. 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 Grænmeti. Grænmeti. Grænmeti.
Grænmeti. Pítu. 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 Hava. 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 Nu. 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 Ódýr. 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 Plak. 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 Stemma. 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 Slæmt. Slæmt. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Þunnt. Þunnt. Grænmeti. Grænmeti. Pítu. Pítu. Hafa. Hafa. Nú. Nú. Ódýr. Ódýr. Plak. Plak. Stemma. Stemma. Hrískrjón. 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 Sjá. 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 Sett. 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 Athuga. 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 Höggva. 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 Fylla. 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 Frændi. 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 Leva. Leva.
Leva. Leva. Dreymer. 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 Sykur. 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 Hrísgrjón. Hrísgrjón. Sjá. Sjá. Sett. Sett. Athuga. Athuga. Höggva. Höggva. Fylla. Fylla. Frændi. Frændi. Lifa. Lifa. Draumur. Draumur. Sykur. Sykur. Binda. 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 Loka. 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 Svarað. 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 Dapur. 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 Sitja. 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 Hreint. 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 Thans. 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 Badminton. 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 Blöytur. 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 Stutt. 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 Binda. Binda. Loka. Loka. Svarað.
svarað dapur sitja hreint þans badminton blöytur stutt rautt borga buxur líta út kæra svartur hratt drykkur skæri matur rautt borga buxur líta út Kæra Svartur Hratt Drykkur Skæri Matur
Áhyggjur. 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 Senda. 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 Standa. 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 Íþróttir. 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 Kalt. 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 Skera. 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 Hestur. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Hætt. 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 Fiskur. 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 Áhyggjur. Áhyggjur. Senda. Senda. Standa. Standa. Íþróttir. Íþróttir. Kalt. Kalt. Skera. Skera. Hestur. Hestur. Aftur á bak. Aftur á bak. Hætt. Hætt. Fiskur. Fiskur. Skór. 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 Hönd. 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 Læknir. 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 Gott. Gott. Gott.
Gott. Reyna. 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 Skirtu. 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 Klukka. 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 Litur. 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 Bjóða. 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 Þvo. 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 Skór. Skór. Hönd. Hönd. Læknir. Læknir. Gott. Gott. Reyna. Reyna. Skirtu. Skirtu. Klukka. Klukka. Litur. Litur. Bjóða. Bjóða. Þvo. Þvo. Tannlæknir. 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 Taska. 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 Kjúklingur. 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 Lím. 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 Sulta. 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 Telja. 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 Selja. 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 Hvenær. Hvenær.
Kvenar. Kvenar. Glóm. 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 Skrifa. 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 Tannlæknir. Tannlæknir. Taska. Taska. Kjúklingur. Kjúklingur. Lím. Lím. Sulta. Sulta. Telja. Telja. Selja. Selja. Hvenar. Hvenar. Glóm. Glóm. Skrifa. Skrifa. Nemandi. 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 Tilfinning. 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 Veikur. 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 Skýjað. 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 Rannsók. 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 Ljón. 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 Aftur. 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 Benda. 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 Fluga. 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 Gera. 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 Nemandi. Nemandi. Tilfinning. Tilfinning. Veikur.
Veikur. Skýjað. Skýjað. Rannsók. Rannsók. Ljón. Ljón. Aftur. Aftur. Benda. Benda. Fluga. Fluga. Gera. Gera. Fara. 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 Dýragarðinum. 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 Synda. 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 Kýr. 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 Armur. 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 Súr. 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 Niður. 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 Tala. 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 Kvíld. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara. Fara. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Synda. Synda. Kýr. Kýr. Armur. Armur. Súr. Súr. Niður. Niður. Tala. Tala. Kvíld. Kvíld. Fara framhjá. Fara framhjá.
Lexia. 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 Traga. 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 Skilja. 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 Ríkur. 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 Gult. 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 Örugt. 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 Háls. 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 Langt. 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 Krít. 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 Ita. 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 Lexia. Lexia. Traga. Traga. Skilja. Skilja. Ríkur. Ríkur. Gult. Gult. Örugt. Örugt. Háls. Háls. Langt. Langt. Krít. Krít. Íta. Íta. Íkring. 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 Saltur. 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 Hægur. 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 Snákur. Snákur. Snákur.
Snákur. Era. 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 Mála. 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 Blása. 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 Öxl. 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 Sterkur. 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 Íkring. Íkring. Saltur. Saltur. Hægur. Hægur. Snákur. Snákur. Era. Era. Mála. Mála. Blása. Blása. Öxl. Öxl. Sterkur. Sterkur. Stól. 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 Meir. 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 Finna. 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 Sofa. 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 Falla. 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 Klæðast. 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 Teningar. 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 Umferð. Umferð.
Umferð. Umferð. Bæði. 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 Hrópa. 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 Stól. Stól. Maur. Maur. Finna. Finna. Sofa. Sofa. Falla. Falla. Klæðast. Klæðast. Teningar. Teningar. Umferð. Umferð. Bæði. Bæði. Hrópa. Hrópa. Einsog. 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 Bara. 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 Hugsa. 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 Eftir. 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 E. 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 Hittast. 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 Dyrnar. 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 Fíl. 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 Önd. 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 Halda. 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 Einsog. Einsog. Bara. Bara. Hugsa.
Hugsa. Eftir. Eftir. Í. Í. Hittast. Hittast. Dyrnar. Dyrnar. Fíl. Fíl. Önd. Önd. Halda. Halda. Nammi. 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 Hamingjusum. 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 Munni. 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 Bros. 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 Þykkt. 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 Fljótur. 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 Fjarverandi. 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 Hár. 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 Tvöl. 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 Dóttir. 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 Nammi. Nammi. Hamingjusum. Hamingjusum. Munni. Munni. Bros. Bros. Þykkt. Þykkt. Fljótur. Fljótur. Fjarverandi. Fjarverandi. Hár. Hár. Tvöl. Tvöl. Dóttir. Dóttir.
Fyrstur. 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 Finnst. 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 Fjólublátt. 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 Móðir. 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 Segja. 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 Höfðingja. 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 Hádegismatur. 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 Hvar. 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 Refur. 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 Hæð. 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 Fyrstur. Fyrstur. Finnst. Finnst. Fjólublátt. Fjólublátt. Móðir. Móðir. Segja. Segja. Höfðingja. Höfðingja. Hádegismatur. Hádegismatur. Hvar. Hvar. Refur. Refur. Hæð. Hæð. Köttur. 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 Njóta. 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 Starf. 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 Kaldur. Kaldur. Kaldur.
Kaldur. Ungfrú. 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 Lesa. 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 Pipar. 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 Morgunmat. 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 Höfrungur. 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 Frábært. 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 Köttur. Köttur. Njóta. Njóta. Starf. Starf. Kaldur. Kaldur. Ungfrú. Ungfrú. Lesa. Lesa. Pipar. Pipar. Morgunmat. Morgunmat. Höfrungur. Höfrungur. Frábært. Frábært. Fá. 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 Lof. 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 Brjósti. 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 Tígristýr. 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 Vilt. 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 Loki. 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 Þurrt. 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 Afsökun. Afsökun.
Afsökun. Afsökun. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Reiður. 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 Fá. Fá. Lof. Lof. Brjósti. Brjósti. Tígristýr. Tígristýr. Vilt. Vilt. Loki. Loki. Þurrt. Þurrt. Afsökun. Afsökun. Á bak við. Á bak við. Reiður. Reiður. Byrja. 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 Vinnur. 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 Teikna. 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 Breyting. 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 Foreldrar. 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 Tilstaðar. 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 Ást. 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 Hníf. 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 Hundur. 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 Nef. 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 Byrja. Byrja. Vinnur. Vinnur. Teikna.
Teikna. Breyting. Breyting. Foreldrar. Foreldrar. Tilstaðar. Tilstaðar. Ást. Ást. Hníf. Hníf. Hundur. Hundur. Nef. Nef. Pennaveski. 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 Setja. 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 Fylgja. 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 Hlátur. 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 Fullur. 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 Stöðva. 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 Samloka. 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 Ganga. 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 Pils. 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 Kaupa. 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 Pennaveski. Pennaveski. Setja. Setja. Fylgja. Fylgja. Hlátur. Hlátur. Fullur. Fullur. Stöðva. Stöðva. Samloka. Samloka. Ganga. Ganga. Pils. Pils. Kaupa. Kaupa.
Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Svangur. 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 Snúa. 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 Gefa. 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 Fótur. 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 Illa. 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 Hoppa. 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 Póstur. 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 Grípa. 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 Kanína. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Svangur. Svangur. Snúa. Snúa. Gefa. Gefa. Fótur. Fótur. Illa. Illa. Hoppa. Hoppa. Póstur. Póstur. Grípa. Grípa. Kanína. Kanína. Út. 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 Von. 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 Brauð. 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 Mjög. Mjög. Mjög.
Mjög. Hlaupa. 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 Ömmu. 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 Klára. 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 Faðir. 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 Andlit. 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 Mjólk. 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 Út. Út. Von. Von. Brauð. Brauð. Mjög. Mjög. Hlaupa. Hlaupa. Ömmu. Ömmu. Klára. Klára. Faðir. Faðir. Andlit. Andlit. Mjólk. Mjólk.